Pues sí. Ahí observamos a Sebastián Vettel buscando ya la posibilidad de meterse de lleno en los donde aseguraron lugar ahí cuando nos quedan prácticamente 30 vueltas. Estamos a la mitad de la carrera y hemos ya vivido un montón de emociones. Y lo que nos falta, muchos contactos el día de hoy. Felipe Massa ya aseguró en declaraciones que no vio a Kevin Magnussen y asume su responsabilidad dentro del contacto que se dio en la primera vuelta, porque si usted nos acaba de sintonizar apenas en la primera curva, Kevin Magnussen tocó a Felipe Massa y lo mandó a volar. Literalmente, el brasileño ni siquiera pudo completar la primera vuelta por segundo gran premio de manera consecutiva. Aquí está Fernando Alonso, atrásito de Sebastián. Los dos están tipo porque pero ahora en la cuarta posición el hombre de Force India hasta ahora tenía gran carrera, y estos dos que han sido campeones del mundo demostrando por qué están compitiendo en el máximo, y hasta ahora autos que ya tienen que sobrepasar el caso de Kevin Magnussen porque están rezagados. Así que este duelo va a ser interesante, el de Alonso sobre Nico Hülkenberg y el de Sebastián Vettel sobre Fernando Alonso. En cualquier momento el piloto alemán se irá sobre el español y también sobre su paisano Nico Hülkenberg. Pareciera que Sebastián tiene la potencia necesaria para meterse hasta la cuarta posición, señor Rocha. Bueno, sí, no, yo creo que está muy temprano todavía, no quedan 30 vueltas todavía, no está resuelto. Yo me atrevo a decir que aquí va a haber una mezcolanza de cosas. Digo que Hülkenberg tenía problemas y bueno, no, los problemas se resolvieron pues con ser su cuarto lugar, incluso avanzó un puesto. Estaba en el quinto, ahora está en el cuarto, en las posiciones que no tiene acostumbrado, y el hombre precisamente no